Yangsi Birta Tipiar Rikta. Khiruni penjeri kendeng adak PWD atowar alang bi along lang ok pangreng meset kili kahut alam cak kem CBS. Kasang terang pi BJP ki dun pen nitumaphan amen ke thapon ke ahok kalipusi KADMCC chunbang lamklar kachipi pon. Dogmoka Ward Nong 1 Ward Commissioner alam cak cheteni det ajok radatum thurpak si ningkang samse cepak langpon. AHSEC pen HS satlang ang thek kapak langpon karbyang long ta ongdung college percentage akimi ke klang. Karbianglong District Mohila Congress Committee Sai Hemalong Pherang Kemai Kangnipon Lasolong KADMCC Chunbang Sangeeta Kropi Pendlam Clarki Pike Atumi Joy Singh Doloi Editorium Holalong BJP joining Amai Kapadolong Mai Phibarim Kasang Terangpi BJP Kidunke Congress Aphan Thangnat Kanahok Abe Sita Nilitumamen BJP along Kethaponke Ahok Kali Pusi Ini Pherang Kemai long Ningje Pon Pon Kiki Kopi non Kuli Tunkan Hans Kami Mani Amen Pon Tap Ren Pacit Hang Tap Lati Kasang Terangpi Pacit Hang Tap Alam Lake Ahok Alam Kali Lake Kasang Terangpi Lake Aku Ini No Pensi Lapen alang nitumaphan nang kether nang kehaptami padopon BJP nang dunde pudote contract bill lapen chokomaranta nang pipe pusi nang kether puta lampaklang pon la solong ongdung congress mohila committee amen kethapon ke ahok kali pusi pangdak pon lapen nitumke congress alongsi tuthit puta KAD MCC chunbang Sangeeta Kropi lapen Dhansiri mohila congress committee amai phi Rupali Ronghangpi lapen Arya Sanghutumpen Pherangkia Mailong Ningje Pon News Text Report News Fast Karbianglong BJP lang bunde ulote nang tumapil mukha aja tata nang bon labi kamjam tanang bon labi wan mati bola antu hanta he ke no nang dundo ulote ner pulong po sakubita nang hipo engke kampil anda matha nang ne nang sipo bajal siam khanni si haide lo po bango bajal he ingke ko sonsi kloi pamati ni pulo nang bangam ni long ini cuma pulo long ko ingke ko ni nang dum jodam de matha nang ni nang tumphana anda nang pipo gari hum tanang pipo aja ta matha nang ni bir ko amma to man sok ni hato si dulu kesana itu kasang terang pi kamalon kasang terang pi aprang dak mai cari pipo presiden lo hila lo mama dak nong kami de lo presiden Pinite Kelangjun Higher Secondary School along Science Pen Commerce Stream of Harman Ketengsi Thanbang Atumaphan Interview Mate Satlang Ken Pangrumpet Pen Bang Trokep Rapho Abang Phubang Phietum Interview Pidun Renti Bang Sol Sailong Difu Government College Professor Debok Bora Bornat Rongphar Ranjit Hansi Lapen Mirina Teron Pietumsi Interview Pipon Pen up 4th grade Pen 3rd grade Atum Phanta Satlang Entupo Bangso Higher Secondary along Jiban Chandra Huyan Principal Arpu Dengpon Tokmoka Penlong Kiram Teron News Fast Karbianglong বৃহত্তৰ টেকেলাংজুন তথা চামালাংছো এলেকাত আমাৰ বিদ্যালয়খনে সায়েন্স ষ্ট্ৰীম খুলিবৰ কাৰণে আমি যোৱা 1 জুনত অৰ্ডাৰ পাইছিলোঁ আৰু টেকেলাংজুনবাসীৰ দাবী তথা আমাৰ স্কুল মেনেজিং কমিটিৰ সিদ্ধান্ত মৰ্মে আমি আজি ইণ্টাৰভিউ লৈছোঁ আৰু এই ইণ্টাৰভিউতে আমি দুটা ভাগত বিভক্ত কৰিছোঁ এটা হৈছে ডেমো ক্লাছ আৰু আনটো হৈছে ভাইভা ডেমো ক্লাছৰ কাৰণে আমি 25 মাৰ্কছ ৰাখিছোঁ আৰু ভাইভাৰ কাৰণে আমি 25 মাৰ্কছ ৰাখিছোঁ আৰু এই প্ৰচেছটোৰে আমি উপযুক্ত যাতে সাবজেক্ট টিচাৰসকল নিৰ্বাচন কৰিব পাৰোঁ তাৰ কাৰণে আমি সাবজেক্ট এক্সপাৰ্ট ডিফু গভ কলেজৰ পৰা মাতিছোঁ কেইজনমান Kili kahut alam cak puthot non kebangji MLA kili kahut kopi alam cak pithu jilake radatumsi chinipo Kheroni penjiri kendeng adak kedama towar PWD atowar gari motor chotkali keng penta celeng nopin puke akimi alam kalilo bangso ajoine KSA pen kapre asong atung dharna kang nikache song towar along soki e anta che song ponlo anparta bangso atowar kaheno aputha Minister Dr. Himanto Biswa Sarmata Arjulongsi Kedamtang MLA MAC Kiligahut Kheruni Penjiri Kindeng Adak Atowar Tuwe Atowar si Selampon Po Lapen Keklem Kedam
ji aphan saya modeng pon bom lo pusi hala so ahut setame lamchak pipon anparta local MAC Rina Terang pi setame along maya long hala so ahut tuwe atowarsi selampon po pusi chakpon seta kilik jodat aphi alam chak chetene dat asonsi mandet lasi non MLA kilik nang lelipo bangso atowar kopi alam chak si PG lake apor si chinipo seta alam chak papleng play akosi radatum bangso atowar sonsuria kisung kachetong lake lakhaun e athe bangso atowar along langbi cheplang et ajok lang ok pangreng meset jasemet amreng pen phanglang so adak atowar henlo laso kisung kachetong nang lake raksi thekprong lo News Desk report News Fast Karbi Anglong Karbi Anglong arlo pacharli kapap tigo balang chini pa miajok suka song tumpen pinpuralo CM Rideng pipajer ponje phan aporcho hang pinpuralo long jesimet infrastructure mate kitim kerang lapen staff mate lokithan bangkabe puthak jesimet jongdam lasi bang sojok angkan mate outside charli dam nang koklo pusi usuka tumpen jongpon bonta CM bang akapek pasayamu do bupat kiamat usuka song tum than chitong te dadajok usuka song tum nengke ol cepaklang lapen alang litum mate usuka song tum akoi tiki alam ahoklo mate pinpura lolong ke jong alam ahok ajok CM tuliram ronghang chitong hai ke det lokuta usuka song tum akoi pipon খাৰ অনুষ্ঠানৰ যোনটো যেনেকৈ ধৰণৰ চলিব লাগে সেইটো ক্ষেত্ৰত দিনে দিনে দূৰ অৱস্থালৈ গৈছে কাৰণ ইয়াত বহুত বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰণ আছে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত মাষ্টৰবিলাকো যিহেতু নাইকিয়া হৈছেগৈ প্ৰত্যেকটো প্ৰায় স্কুলবিলাকত আমি লক্ষ্য কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু দিনে দিনে স্কুল যোনটো গাঁথনি সেইটো দিনে দিনে বেয়ালৈ যোৱা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ সেইটো ক্ষেত্ৰত আমি মাননীয় তুলিৰাম ৰহং দেৱক অটোনমাছ কাউন্সিল মাননীয় CM তুলিৰাম ৰহং দেৱক আমি সেইটো ক্ষেত্ৰত এপইণ্টমেণ্ট আমি কেইবাবাৰো ল'বলৈ চেষ্টা কৰিছিলোঁ কিন্তু তেওঁ এপইণ্টমেণ্ট দিয়াৰ পিছতো তেওঁ আমাৰ পৰা কিছুমান ছাবজেক্ট লৈ দূৰত্ব থাকে সেইটো কিয় দূৰত্ব থাকে এইটো আমাৰ কিছু সন্দেহ হৈছে যে সেইটো ওপৰত যাতে অটোনমাছ কাউন্সিলে যোনটো গাঁথনিমূলক সেইটো ক্ষেত্ৰৰ পৰা দূৰত্ব থাকিব বিচাৰিছে বুলি আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিবলৈ Assam Higher Secondary Education Council pen asat lang angthek pinilang hin pamgang Higher Secondary School alongta phan 94.95% chepalong dun langhin pamgang Higher Secondary School penta piningkana farman mesen asat lang ki undun pinpur me bang pharohinira trainer cap pen bang pharohinira troxy atu mesen pen satlang angthek kilong phuluni pen arun pro News Fast Karbi Anglong Dogmoka Municipal Board angkang Ward Nong 1 Arlokedo Haberam Rongphar Commissioner Rebecca Ingtipi Kedamtang Arni Alam Chak Chepa Pleng Pledat Ajok Hadak Rongasar Prokas Rongphar SGB Moniram Rongphar Rongpherangke Rajan Singnar Lapen Radatum Aningkang Samse Chepaklang Athe Kedamtang Arni Pahay Nang Jipulo Pahay Det Aphi Alam Chak Panungkuk Chotkali Arad Aswa Phananta Chetini Det Pusi Pherangke Angno Ningjepon Dongka Mukampen Longkiram Teron News Fast Karbi Anglong Rong non manili rong asara hinpen ipu damalam thegela puhenlo pini ladak paper media mate pherangke atum phan ke hangnang kok alam the penang an ke je than pon ai alam dok lasi pini ni tu alang li tuman ke ha dok we nili tumrong chitong alenge sara tum mate SB atum penang an da arad do laso ke hang alam thegela puhenlo kedam tang aningkan mate nikani sira chitim ne dolo peningkan an kepleng an bangke sita town committee mate municipal board ahin pen non puanta nilitum abarim nai arong pusini tum chipuda tonak thak scheme ladak nangeli lapen de ke claim tang an sita mi ke pa bank scheme sona thak si block pen interlocking la PWD road to SB heman ke pele dan dim non puanta palidam de khet kopia polo Ako ke claim a quality mata lason kali daga metal ave thanga ave pusi claim honor pulutang te laso atuwar ke la pusiman kuma nasi kebang jilang pulutang te nilitum lason pulte cherab non dekhe lason ak thak election ke bang bom helang alang tum pi dom matha rong asa tum han chingki ke putong ke chima thama mukhya luman chingki ke putong chima thal la penda lason ak thak si dak arong ke bandang ji schema bangke alangli Ingtipi arong amatsi kumade phan ladak scheme pen daiwadam det putar jilong lake taigan pen sipu
Taigan skim do pusini tu marjilong alu. La komat ni election patu po election haida da pilo bote rong sarafana chinde SB anda chinde aleng sarafanda ke chingki dorde abang pu tumhan ke akhe no sini tum pudam. Nale tum ngabor la election ho kacecak tadu dakan lo kipunceng la ni tum warum borwana lo mo napahai po napahai lo kulote nili dak rong phara rong bensi jada kam jada long pusitami dak bensi ceng bonji pusalang li hosota cecaka so meeting hota rong sarhan si meeting do salang ni mata Pima nakali apa kita gamura tumpah si cingki cetan ponji pusalang pun lasi hola soteng pen ke non ke kalisi non ke atowar kali gak rong apa nanta koboran tanang NIK alang li lasi bina kam do putame kuma pansi karjuno ne awi putar julong oh ni kumulong kala sona dulu putar pani antara rong sarpen sorang pura rong si kumulong pante madua panta karju dapat tap tokpon awi Pokajan Assembly Youth Congress Committee pen pachini pon ke patumi Sarupathar Mandal Congress Committee mai phula pen kongchun bang atum patumi BJP along kaching be dun puke ahok kali athe on kro la pen Wilson timung ke abari mamai phu la pen kongchun bang atum lo pusi birta pache tak pon nonomat neli tum Sarupathar Mandal Congress Committee mai phu New Son terang la pen kongchun bang Stelin teron atum si arpu deng pon la pen nitum ke Congress along si dot khiblang puta Bokajan Assembly Youth Congress Committee mai phi Jun militeron pipen birta pachetak pon News Desk Report News Fast Karbiang Long Aningkan wanga son thotsi piningta Karsa Foundation de Karbi Riso Dorbar Sai Hemalong Talon Pon Ajay Mekatengsi ada papor Karsa Songalama Karsa Kongchunbang binaterang piari dengpen Songalama Inturpon Pinibang So Foundation de Amay Along Karsa Kongchunbang binaterang pipen Mai Chari Along Aluhisarpo Aman Pen EM in charge Art and Culture Fishery Rupsing Teron Mai Pu Karbi Lamet Amay Hidinat Rongpi Kancas Dikom Mai Pu Ajit Timung Kancas Dikom Kongchunbang Sing Timung KSA Mai Pu Bijoy Bepen Chenglok Penangan Keteki Dingatum Cetong Dun Mai Cheng Chiaprang Ang Tipu Magazine EM Rupsing Teronari Dengpen Ing Pupon Mayalong Aluhisarpo Aman Pen Cetong Dunahut Lam Ninjeki Obama President of India dan Suria Kuri kali non itu masih sidul ke British Doctor penapi Dr. Rajendra Prasad India na konstitusi ng Suria Kuri uti dari Bengal masih sidul ke gitu non la President ke Rajendra Kuri fala India na konstitusi kita hak President ke Suria Kuri uti itu masih sidul ke gitu masih choklin ke itu ke fedu tangtang tu nompi cai fedu alamak ki choklin apa tu meh thalo ini tu malam ke bang alam tadi dunam po setai tu malam si bang pacarli ni ahor bang alam na cari ni tai itu malam kapacini pan bang alam tak cari ni kita itu malam ke tanya pansi bang alam tak cari ni ha bang alam itu malam macini pansi bang alam tempat ini kok itu malam bang kapok Non Alonso Pan Bertang Tonsnet Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertang Tonpen and Chirichulo Tongkamukam pen wathat rangso kachiling PWD atawar pialong Tongkamukam range ke parlo Chekso forest subbit along Sen gravel matek arlong ki thuki purpon ajok PWD atawar PRI herang pamande Apitta forest saipu lapen PWD saipu tum thangnatta pudundesi JCB pen aning ke hangaling si pe purpon si tawar pialong herang pamande lo lake isi ke pherememi angthek binong lo seta Chekso forest subbit along ke doatum tangka kacini dun corocok pinianianta bangso dim pakuruk bangsi ke pherememi angthek si thekpon long lasi bangso herang laputong kelangding poma
mate bangso di malong fishery tong ke paman puma pusi chirok to katung pen ningje pon pothat langso pen rajen ronghang news fast Karbi Anglong Karbi Anglong so arlo asong karsai ingdeng thongke brake thom angdeng song mahang ke thek arni central committee atum katalondun ason si karsa aro singhason constituency longnit alongta katalondun jai megateng song alama ing thurpon si song akimang pachuna putha bidi sore hai hui chethan pon Article 44A ni tum so karbe tum ke mangason ni tum ke palong bek nang phasi ni tum ke claim la masini tum bangke la so emprek long letik ke ni tum ke sang se la penching tonte la sini tum so lu tum chitame pini penke ni tum ke keng kam ka chijor je phasi tum ki chisi longnit pen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong Assam Higher Secondary Education Council pen pini ingdeng krehini sadlang angthek kiklang ponsi Karbi Anglong penta ong dung charliao somaratum pidunsi angthek kelong pon ke art salong pen suri plira pharoge thomra phokebra ke thom angbong pen first division pharoi sira phokebra throk second division pharo phora throk ner kebra sirkep third division suri hinira pharo hinira phokebra throk kadokabe pen bang suri ke thomra inut an undunsi art salong pen 68.94% an longpon lapen commerce stream kadokabe sadlang ki pidun pen bang pharo plira throk kebra throk pen first division throk sirkep second division pharoi sira phokebra si third division pharoi sira throk ner kebra phli pangrum pet pen bang pharo plira inkoida phopen 91.20% an palongpon lapu science stream anat kadokabe bang pharo phora thongkebra hini first division pharoi sira throk kebra ke thom second division pharoi hinira throk si third division pharoi sira si pangrum pet pen pharo plira throk si kebra si 88.53% an palongpon lapu west Karbi Anglong anat pen art stream kadokabe bangsuri sira pharoi sira throk kebra throk si pen first division throk si kebra ke thom second division pharoi hinira throk si kebra throk si third division pharo phora throk sir kebra si pangrum pet pen pharo sir kebra phli kebra si 80.63% an chepalong pon commerce stream along pen kadokabe bang throk pen first division inut second division inut third division bang phli pangrum pet pen bang throk pen 100% long si chepa un pon science stream along pen inuta ke endun dedet ajo science stream along abangke sadlang angthek avedadlo kedamtang aningkan pen langdam pulote pining aningkan sadlang percentage ong chet si thek pon long lapu west Karbi Anglong setami kedamtang aningkan penta pining aningkan sadlang percentage ong chet si thek pon long news desk report news fast Karbi Anglong